Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada pagi hari yang penuh berkat, hari Jumaat. Sekali lagi kita dapat berada di dalam taman-taman syurga di atas muka bumi, yakni majlis ilmu. Mudah-mudahan ilmu yang berteraskan Al-Quran dan hadis Nabi kita tambah setiap hari, membuat hidup kita akan lebih tenang, tentram, bukan saja di dunia yang sementara ini, lebih-lebih lagi di alam barzakh, alam kubur dan alam akhirat. Bukan saja dengan berbekalkan ilmu yang sahih dari Al-Quran dan Al-Hadis, bukan saja menyelamatkan kita daripada kesesatan di atas muka bumi, lebih-lebih lagi bila berhadapan dengan keadaan akhir zaman, sungguh banyak usaha-usaha yang ingin memesongkan akidah dan ibadat serta akhlak. Kita akan selamat sebagaimana jaminan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan Sunnahku. Malah lebih daripada itu, dengan ilmu yang berteraskan Al-Quran dan As-Sunnah, membuat kita bahagia juga di alam barzakh dan di alam akhirat. Topik kita pada pagi ini ada kaitannya dengan hakikat tersebut, bahwa setiap manusia sebenarnya ada dua umur, bukan satu, dua umur. Umur pertama di dunia, yaitu sejak kita lahir hingga kita mati. Dan umur yang kedua pula, sejak kita mati, masuk kubur, berada di alam barzakh.
hingga kita dibangkitkan pada hari kiamat. Itu yang disebut dengan umur yang kedua. Memahami makna kedua-dua umur ini sangat penting, supaya kita tidak leka ketika berada di atas bumi, sehingga kita tidak leka pada umur yang pertama, akhirnya menyesal tak habis-habis ketika berada pada umur yang kedua. Pelajaran hari ini adalah pelajaran yang ke-25. Buku yang Ustaz tulis ini mengandungi 50 wasiat. Dengan pelajaran hari ini, pelajaran yang ke-25, bermakna baru separuh buku ini kita belajar. Kita perlu menamatkan buku ini dalam 1 tahun. Sebab kita belajar setiap Jumaat. 1 tahun ada 53 minggu. 53 Jumaat. Kalau buku ini mengandung 50 wasiat, maknanya hampir setahun kita baru menamatkan. Ini memberi isyarat kalau 25 pelajaran lagi ke depan, kita memerlukan setengah tahun. 6 bulan lagi baru tamat buku ini. Karena setiap minggu 1 kali. Kita balik kepada topik umur, 2 umur manusia. Kalau kehidupan juga ada 2. Kehidupan dunia dan kehidupan di akhirat. Hidup di dunia dan hidup di akhirat. Tapi kalau dipanggil umur, juga 2. Umur dunia dan umur di alam barzakh. Nanti kita akan sebut mengapa di alam barzakh layak dikatakan umur. Okey, kita baca. Sebenarnya setiap manusia mempunyai 2 umur. Umur pertama sejak kita lahir hingga kita mati. Sebahagian dari ibu bapa kita sudah berakhir umur pertama mereka. Ibu Ustaz meninggal tahun 62. Meninggal muda. 62. 41 tahun kemudian baru ayah meninggal. 2003. Ayah Ustaz bernama Muhammad Yasin, ibu Ustaz bernama Fatimah. Ibu Ustaz Fatimah meninggal 1962. Umur Ustaz ketika itu baru lebih kurang 15-16 tahun. Empat 41 tahun kemudian, tahun 2003, ayahanda Muhammad Yasin meninggal dunia.
Itu sebabnya Ustaz ada 2 projek di Batam. Sekolah Islam Terpadu El Yasin, itu Ustaz bina lebih awal, yang baru-baru ini mendapat prestasi yang cukup membanggakan. Yang kedua, Ustaz bina pula Masjid Tahfiz Fatimah Az-Zahra, sempena nama ibu. Baiklah, mereka saat ini berada pada umur yang kedua. Anaknya masih berada di umur yang pertama. Umur yang kedua, sejak kita mati hingga kita dibangkitkan dari kubur pada hari kiamat. Jadi ibu bapa kita yang sudah meninggal dunia, mereka berada pada umur yang kedua. Pada umur yang kedua ini pula kita berada di alam barzakh atau di alam kubur. Sebagaimana kita layak mendapat ganjaran atau balasan yang baik atau yang buruk pada umur yang pertama, kita juga masih layak mendapat balasan atau ganjaran pada umur yang kedua. Yes. Sebagaimana bila kita buat baik, kita layak mendapat ganjaran pahala dari sisi Allah di dunia ini. Orang yang berada di alam barzakh juga layak mereka dikatakan berada pada umur yang kedua, sebab mereka masih lagi layak untuk menerima ganjaran amal-amal yang pernah mereka lakukan dulu ketika di dunia. Jika amalan itu berkesinambungan, seperti wakaf, sedekah, infak, pembinaan masjid. Wakaf, sedekah, infak untuk membantu terbinanya markas tahfiz, rumah anak yatim, dan lain-lain. Walaupun jasad sudah hancur di dalam kubur, selagi masjid tersebut, markas tahfiz tersebut, rumah anak yatim tersebut terus dimakmurkan, orang-orang yang dulu wakaf, sedekah, walaupun sudah hancur daging dan tulang belulangnya di alam barzakh, terus menerus mereka akan dapat ganjaran pahala yang dipanggil dengan sedekah jariah. Begitu juga sebaliknya. Andai kata semasa hidup dulu, bangun karaoke, bangun night club, bangun lokalisasi pelacuran, bangun lokalisasi perjudian. Selain yang berkenaan sudah berdosa pada umur yang pertama, selagi night club, lokalisasi pelacuran dan perjudian tersebut terus menerus dilaksanakan, maka pembina, penyumbang utama tempat-tempat maksiat itu juga mendapat dosa jariah terus menerus di alam kubur. Itu maksudnya di alam yang kedua. Atau sesiapa yang menyampaikan ilmu yang hak, berteraskan Quran dan Sunnah, ketika dia menyampaikan, memberi penerangan dan pencerahan kepada umat dengan ikhlas, dia dapat pahala dan ganjaran. Demikian juga apabila yang menyampaikan kebenaran sudah mati, hancur dalam kuburnya, selagi pengikut-pengikut kebenaran yang disampaikannya mengamalkan ilmu-ilmu yang disampaikannya,
atau baca buku yang ditulisnya, dalam kubur dia terus-menerus mendapat ganjaran pahala dari sisi Allah. Itu namanya sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat. Demikian sebaliknya, siapa yang menyebarkan ajaran syirik, khurafat, bid'ah, menganjurkan black magic atau mengajar black magic, ilmu kebal, ilmu sihir, selain di dunia dia diberi dosa oleh Allah. Demikian juga apabila pengikut-pengikutnya yang dia ajar ilmu-ilmu sesat, syirik, bid'ah, maksiat yang bercanggah dengan Quran dan Sunnah, puluhan tahun, ratusan tahun di atas dalam kubur, dia terus-menerus akan dikirim dosa jariah, dosa yang terus mengalir. Na'udzubillahi min dzalik. Itu sebabnya para ustaz, para pendakwah perlu berhati-hati dalam menyampaikan ajaran. Jangan ajar suka-suka hati. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasul, bukan agama nenek moyang. Bukan agama milik seseorang yang kita perlu ikuti. Kecuali bila pendakwah menyampaikan ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Yes. Ustaz kira itu saja kita dah faham dah. Mudah-mudahan kefahaman kita ini berterus-terusan. Itu sebabnya Ustaz tidak mahu hanya Ustaz saja yang faham. Ustaz juga mahu anak cucu Ustaz juga faham hakikat ini. Itu sebab buku semacam ini perlu ditulis. Dan kepada bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang ingin memanfaatkan 50 wasiat yang Ustaz himpun ini dengan dalil-dalilnya yang kuat dari Al-Quran dan Sunnah, dipersilakan untuk memanfaatkannya. Dipersilakan kalau dirasa berguna. Nah sekarang kita ingin tahu supaya betul-betul yakin, ada dalil ke Pak Ustaz tentang dua umur ini? Ada. Malah kebanyakan umat Islam hafal pun dalil ini. Ia terdapat pada surah Yasin ayat 12. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Terjemahan ayat. Sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang sudah mati. Nah, bahagian ini mudah kita fahami. Sebab menurut keyakinan kita, bila seorang itu mati, bukan habis perkara. Dia akan dihidupkan balik nanti. Pada kehidupan yang kedua. Iaitu pada hari kiamat. Kehidupan itu yang dinamakan kehidupan yang hakiki. Kalau bahagia, itulah bahagia yang sebenar. Kalau menderita, itulah penderitaan yang sebenar. Yaitu kehidupan akhirat. Kemudian, apa kata Allah? Dan kami menuliskan apa yang telah mereka kerjakan
dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan. Nah, bahagian ini membawa makna yang Allah tulis bukan hanya satu, dua. Pertama, yang Allah tulis apa yang mereka kerjakan. Mereka gali perigi, mereka mengajar anak mengaji, mereka beri pencerahan dan ceramah, bimbing jamaahnya. Ketika itu ditulis pahala untuknya. Dan kesan-kesan atau bekas-bekas amalan yang ditinggalkan. Ketika dia menulis buku yang baik-baik untuk panduan umat, dia dapat pahala. Itu maknanya dia layak mendapat ganjaran ketika dalam umur pertama dia menulis waktu hidup di dunia. Setelah dia meninggal dunia, bukunya dibaca. Bukunya dijadikan panduan dan pedoman. Dia dalam kubur terus-menerus akan dapat ganjaran karena bukunya dimanfaatkan oleh orang hidup. Ketika dia menggali perigi untuk masyarakat, dapat pahala. Kemudian dia meninggal dunia, selagi telaganya atau perigi tersebut airnya dimanfaatkan oleh masyarakat untuk mandi, untuk beruduk, untuk mencuci. Berpuluh-puluh tahun perigi tersebut dimanfaatkan oleh orang ramai. Orang yang turut serta menggali itu dalam kuburnya terus-menerus akan dapat ganjaran pahala. Itu maksudnya. Yang tulis bukan hanya satu. Ketika apa yang kita buat di atas muka bumi, tapi juga apa-apa yang mereka kerjakan dan bekas-bekas. Bekas maknanya kesan-kesan dari apa yang mereka tinggalkan. Dia dapat pahala ketika mengajar anaknya atau mengantar anaknya mengaji, dibiayainya anak-anaknya mengaji, walaupun bulanan RM50 umpamanya, ibu bapa akan dapat ganjaran, sama ada mengajar sendiri atau tuitionkan anak. Bila anak itu membesar, akhirnya pandai mengaji, pandai salat, mak bapak dalam kubur terus-menerus akan mendapat ganjaran pahala. Kesan dari ajarannya dulu, anaknya menjadi anak yang saleh dan salihah. Kita doakan, mudah-mudahan semua anak dan cucu cicit kita menjadi anak-anak yang saleh dan salihah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian pada bahagian akhir ayat tersebut, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan wa kullu syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Dan segala sesuatu yang kami kumpulkan, segala sesuatu kami kumpulkan dalam kitab induk yang nyata, yakni Lauh Mahfuz. Semuanya sudah tercantum. Sebagaimana yang kita jelaskan semalam tentang takdir azali. Okey. Kita tambah dalil yang kedua. Ini hadis ini cukup popular, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
idza mata banu adam inqata'a anhu amaluhu illa min salas, sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, seperti contoh tadi, membantu pembinaan masjid, membantu pembinaan sekolah agama, membantu pembinaan rumah anak yatim. Jariah maknanya mengalir terus. Dalam kubur dia akan dapat ganjaran. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang dia sebar-sebarkan. Sama ada dalam bentuk ceramah atau dalam bentuk tulisan. Au waladin salihin yad'ulah, dan yang ketiga, anak-anaknya yang melakukan amal saleh dan mendoakannya. Semua itu akan mengalir ganjaran pahalanya walaupun kita sedang berada pada umur yang kedua. Itu sebabnya mengapa di alam barzakh dikatakan umur. Sebab di alam barzakh kita masih layak lagi kolek ganjaran. Sebagaimana kita layak kolek ganjaran ketika berada pada umur yang pertama. Malah ganjaran yang kita kolek di alam barzakh besar kemungkinan lebih lama berbanding ganjaran yang kita kolek ketika berada pada umur yang pertama. Ustaz buat contoh. Abdullah Al-Mubarak lahir tahun 133 Hijriah. Meninggal 177. Bukankah itu bermakna beliau berada di atau dalam umur pertama di dunia hanya 44 tahun? Tapi berapa banyak pandangan-pandangan beliau diguna pakai oleh ulama sampai pada hari ini. Dah berapa tahun? Kalau hari ini 1443, beliau meninggal 177. Maknanya sudah hampir 1300 lebih tahun beliau mendapat ganjaran terus-menerus dalam kubur. Contoh yang kedua, imam kita Imam Asy-Syafi'i. Umur pertamanya hanya 54 tahun. 54 tahun. Lahir 150, meninggal 204. 54 tahun. Tahun 204 meninggal. Hari ini 1443. Sudah 1200 tahun lebih. Beliau menerima ganjaran setiap bukunya kita baca. Allahu Akbar. Itu yang Ustaz maksudkan. Besar kemungkinan ganjaran yang kita bakal terima daripada Allah ketika berada di umur yang kedua lebih banyak, lebih lama berbanding ganjaran yang kita terima ketika berada pada umur yang pertama. Dalil yang ketiga, menunjukkan adanya umur yang kedua. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tashahhada ahadukum fala yasta'idz billah min arba'. Yaqulu Allahumma inni a'udzu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal."
Nabi menganjurkan, apabila kamu selesai membaca tasyahud akhir atau tahiyat akhir, hendaklah kamu memohon perlindungan dari 4 perkara. Pertama, minta dilindungi dari azab neraka Jahannam. Yang kedua, minta dilindungi daripada azab kubur. Yang ketiga, daripada fitnah hidup dan mati. Dan yang keempat, dari fitnah Dajjal akhir zaman. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Salah satu daripada perkara yang kita minta agar Allah lindungi, yaitu dari azab kubur. Azab kubur tak sama dengan azab neraka. Azab kubur bukan azab neraka. Azab neraka hanya dirasakan oleh seseorang setelah kiamat atau setelah berhisab. Tapi sebelum itu sudah ada azab, namanya azab kubur. Azab kubur ni sebelum kiamat. Bila seseorang mati, masuk kubur, dia akan mendapat 2 kemungkinan. Dia akan alami 2 kemungkinan. Tergantung siapa yang masuk. Siapa yang masuk, orang yang taat dengan Allah, dengan Rasul, buat suruhan Allah, suruhan Rasul, dengan cara yang betul, jauhi larangan Allah, larangan Rasul, dia akan bahagia dan akan mendapat nikmat kubur. Tetapi mereka yang bergelumang maksiat, suruhan-suruhan Allah tidak dibuat, larangan-larangan Allah tidak dijauhi, atau buat juga suruhan Allah tidak, tetapi tidak berasaskan ilmu yang benar, asal buat saja, ilmu tak mau ditambah, juga besar kemungkinan akan merugi di alam kubur. Lebih-lebih lagi di alam akhirat. Sebab syarat amal diterima bukan hanya 1, Muslim, Muslimat. Dah. Ada 2 lagi. Pertama, mesti mentauhidkan Allah, iaitu ikhlas, tidak bercampur syirik. Dan yang kedua, mesti menjadikan Nabi Muhammad sebagai teladan, contoh dalam beragama. Terutama dalam beribadat. Mesti ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana itu dapat dilakukan dengan sempurna tanpa belajar, tanpa ilmu? Yes. Okey. Sekarang sisa waktu kita akan gunakan untuk menjelaskan atau memberi pencerahan. Walaupun pada garis besarnya Ustaz dah sampaikan apa makna 2 umur tersebut. Pencerahan. Biasanya banyak orang memahami umur itu hanya 1. Sebagaimana masih banyak lagi orang, termasuk orang Islam, yang beranggapan hidup hanya sekali. Sebab ada lirik lagu, kita hidup hanya sekali. Sebenarnya hidup ada 2 kali. Sebagaimana mati juga ada 2 kali. Sebelum kita hidup, lahir di atas muka bumi, maknanya kita dalam keadaan mati. Sebab belum ada. Setelah keluar dari rahim ibu, itu namanya hidup yang pertama.
Kemudian kita akan mati pula bila dah sampai ajal, itu mati yang kedua. Dan selanjutnya kita akan dibangkitkan dari kubur pada hari kiamat. Itu namanya hidup yang kedua. Jadi sebagaimana ada kekeliruan dakwaan hidup hanya sekali, juga terdapat kekeliruan yang mendakwa kononnya umur hanya satu. Sejak lahir hingga mati. Tapi dalam pandangan agama tidak begitu. Biasanya banyak orang memahami umur itu hanya satu, yaitu selama mereka hidup di muka bumi sehingga mereka mati. Kita telah belajar sebelum ini tentang 5 alam. Sebagaimana kata para sahabat, khuliqan nasu lil abad, walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Allah mencipta manusia untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Kita pernah berada di alam roh. Kemudian kita pernah berada di alam rahim, alam kandungan. Kemudian kita berada di alam dunia sekarang ini, setelah keluar dari perut ibu. Kemudian kita akan masuk pula ke dalam bumi, kubur. Dari kubur kita akan bangkit balik untuk hidup lagi. Itu namanya alam akhirat. Dan di alam akhirat, hidup kita sama ada bahagia atau menderita, tidak ada ujung. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, bagus juga kita tahu bertakwalah kamu kepada Allah terhadap ibumu yang kedua. Bertakwalah kamu kepada Allah. Takutlah kamu terhadap ibumu yang kedua. Kata ulama hadis, ibu kita yang kedua adalah bumi. Setelah kita berada pada perut ibu yang pertama, alam rahim, kita akan berada di dalam perut ibu kita yang kedua, yaitu bumi. Dah mati, masuk tanah. Bumi, tanah itu dimasukkan jenazah, maknanya kita masuk ke dalam perut ibu kita yang kedua. Bahagia menderita sangat tergantung dengan aktiviti yang kita lakukan ketika hidup di dunia atau pada umur yang pertama. Sebenarnya tidak demikian. Jika kita memahami kehendak Al-Quran, di sini pentingnya kita belajar tafsir Quran, memahami Al-Quran. Khasnya ayat 12 dari surat Yasin, bahwa setiap manusia ada 2 umur. Ini untuk menguatkan lagi. Surat Yasin ayat 12 tadi menyebut, kami akan tulis apa yang mereka kerjakan dan kesan-kesan pekerjaan mereka. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini, kami akan tulis kesan-kesan
perbuatan mereka ada dua tafsirannya. Ada dua tafsirannya. Ustaz tidak tulis di sini. Tapi bila kita belajar tafsir, kata ulama tafsir, makna pertama ialah kesan telapak kaki. Ketika kita pergi ke masjid, bukan saja kita dapat salat berjamaah di masjid atau di surau, tapi juga Allah SWT akan tulis berapa telapak kaki, berapa langkah ketika kita menuju ke masjid. Itu pun ditulis. Sebab Nabi SAW pernah diberitahu oleh sahabat, "Ya Rasulullah, Bani Sulaim yang rumahnya jauh dari Masjid Nabawi, mereka ingin berpindah dekat berjiran dengan Masjid Nabawi. Kononnya mereka terlalu jauh datang ke masjid. Mereka mau berjiran dekat dengan masjid supaya mudah." Lalu Nabi SAW suruh sahabat tersebut memaklumkan kepada Bani Sulaim, salah seorang daripada Bani Sulaim, supaya menghadap baginda. Begitu menghadap, apa kata baginda? "Aku difahamkan bahwa kamu akan berpindah dekat dengan Masjid Nabawi." "Naam ya Rasulullah, qad aradna dzalik." Kami memang bercadang demikian. Coba dengar sabda Nabi. "Diarukum tuktab atharukum. Diarukum tuktab atharukum. Diarukum tuktab atharukum." Kamu tinggal sajalah di rumah yang sekarang, walaupun jauh. Niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tulis setiap langkahmu menuju ke masjid. Begitu juga langkahmu balik ke rumahmu dari masjid. Diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Berdasarkan riwayat itu, asarakum, iaitu kesan-kesan atau bekas-bekas itu, tafsiran pertama membawa makna telapak kaki. Cadangan kita hari Ahad nanti ingin ziarah ibu bapa atau berkunjung ke rumah rakan. Lalu kita dapat pahala karena ziarah mak bapa. Tetapi setiap langkah kita menuju ke tempat mak bapa atau dengan tujuan silaturrahim, tak semestinya langkah, setiap putaran roda kereta atau motor, pergi dan balik semuanya ditulis, itu maksudnya. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua, dengan makna bekas atau kesan, kami tulis ketika kamu mengarang kitab yang baik-baik untuk jadi panduan. Setelah kamu mati, kesan tulisanmu itu dibaca oleh orang yang masih hidup, kamu juga akan dapat ganjaran pada umur yang kedua. Yes. Jadi berbalik kepada ayat 12 surat Yasin. Yang pertama, 2 umur itu adalah umur di alam dunia.
yaitu bermula sejak lahir ke muka bumi hingga sampai ajal kematian. Pada umur inilah manusia bekerja dan berusaha untuk mencapai kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Umur jenis ini berakhir dengan kematian. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya kasihi, lagi sayangi, manfaatkan masa sebaik-baiknya selagi hayat di kandung badan. Jangan lalai. Jangan leka. Kematian boleh datang bila-bila masa. Anytime. Nah, umur yang kedua, umur di alam barzakh, yaitu pada umur ini manusia sudah tidak lagi berusaha atau bekerja. Nah, kita tidak salat lagi, tidak baca Quran lagi, tidak sedekah lagi, tidak wakaf lagi. Sebab alam amal sudah berakhir dengan kematian. Alam amal sudah berakhir dengan kematian. Namun demikian, manusia di alam kubur masih layak mendapat ganjaran, apakah pahala atau sebaliknya dosa. Anak-anaknya beramal saleh. Anak-anak bersedekah. Allahu Akbar. Ingat ya, anak-anak kita itu adalah usaha kita. Nabi yang sebut, inna waladahu min kasabih atau min sa'yih. Sesungguhnya anaknya adalah usaha dia. Kita kahwin dulu dengan isteri, bercampur, dapat anak, beberapa orang, kita beri makan, minum, pakaian, pendidikan. Betul tak itu semuanya adalah usaha kita? Itu sebabnya kata Nabi, anak-anakmu itu adalah usaha kamu. Maknanya, setelah kita meninggal dunia, anak-anak bersedekah, anak-anak membaca Quran, anak-anak salat, bekas bimbingan dan didikan kita dalam kubur. Ustaz yakin. Ibu ustaz dulu, guru ngaji. Ustaz ajar, ustaz beliau ajar. Ustaz yakin, setiap ayat Quran yang ustaz baca, automatically beliau akan dapat ganjarannya. Itu sebabnya kita buat sekolah, kita buat masjid, kita buat tahfiz. Itu kerja si anak. Automatically mak bapak dalam kubur akan dapat. Sebagai contoh. Itu sebabnya kalau Uday senantiasa mengalu-alukan bantuan untuk membina masjid, bukan Uday seorang. Uday tak punya duit, tak punya macam mana nak membangun. Tu Ustaz, ajak mari kita sama-sama. Bapa-bapa dan ibu-ibu punya sumbangan itu juga mak bapa ibu-ibu akan dapat di alam kubur. Itu maksudnya. Bukan untuk Uday. Nah, Uday dengan usaha Uday. Ibu-ibu dengan usaha ibu-ibu. Bila kita join, Ustaz masih ingat lagi, sekolah rendah dan sekolah menengah Islam terpadu El Yasin. Ustaz bina pada tahun 2010. Setelah Ustaz pencen dari Kedutaan Arab Saudi, ini bagus juga jemaah tahu, apakah solat El Yasin itu sama dengan Mafaza, Pak Ustaz? Ustaz kata tidak. Mafaza ini baru lebih kurang 2016 Ustaz bina. 2016. 6 tahun sebelum itu 2010 Ustaz bina sekolah rendah dan sekolah menengah
Islam Terpadu El-Yasin. Sekolah inilah yang alhamdulillah mendapat prestasi yang terbaik di Provinsi Kepulauan Riau, yang muridnya lebih kurang 4,500. Tahu tak, 2010 itu modalnya hanya RM10,000. RM10,000. Ustaz kata pada adik, bangun. Kita beli tanah 2 ekar, bina. Alhamdulillah. Bantuan demi bantuan daripada jemaah, akhirnya tersergamlah bangunan yang cukup baik untuk kawasan Batam. Terima kasih banyak-banyak ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian di atas sumbangannya. Semua kita akan layak mendapat ganjaran. Begitu juga mak bapak kita, atuk nenek kita yang sudah meninggal dunia, semuanya akan dapat. Nanti insya-Allah pada satu hari Ustaz akan kirim gambar sekolah tersebut dengan masjidnya tersendiri. Namanya Masjid Al-Yasin. Itu lain. Itu Ustaz bina pada tahun 2010. Mafaza ini di tempat yang lain. Di atas tanah 7 ekar atau 3 hektar dengan markas tahfiznya itu 6 tahun kemudian. Alhamdulillah. Baik, Ustaz teruskan. Hakikat 2 jenis umur di atas. Hakikat 2 jenis umur di atas tercantum di dalam firman-Nya dalam ayat 12 tadi. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Dan kami menuliskan apa yang telah mereka kerjakan dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan. Para mufassirin, ulama tafsir menafsirkan ayat bahwa Allah menulis 2 jenis amalan manusia. Yang pertama, Allah menulis apa yang mereka lakukan sendiri di dunia pada umur yang pertama, itu namanya umur yang pertama. Yang kedua, Allah juga menulis kesan-kesan amalan mereka itu. Nah, kesan-kesan amalan pula membawa 2 tafsiran. Oh, rupanya ada Ustaz tulis. Kesan-kesan tadi itu yang kita tinggalkan setelah kita mati dengan 2 makna. Kesan-kesan telapak kaki ketika pergi ke masjid atau majlis ilmu atau tempat-tempat yang baik-baik seperti menghubungkan silaturahim dan sebagainya. Satu, tadi Ustaz dah sebut dalilnya tentang cadangan Bani Sulaim ingin pindah dekat Masjid Nabawi. Nabi larang, duduk sajalah rumah yang sekarang ini walaupun jauh. Sebab setiap langkahmu menuju ke masjid dan balik ke rumah, semuanya ditulis oleh Allah. Satu. Yang kedua, kesan-kesan amalan mereka berbuat baik seperti menyampaikan ilmu yang berguna, menggali perigi, mempunyai anak-anak yang saleh dan salihah, dan sebaliknya kesan-kesan amal jahat mereka seperti menyebarkan ilmu sesat, mendirikan night club, pusat-pusat maksiat seperti lokalisasi pelacuran, lokalisasi perjudian, itu pun mereka akan kolek juga nanti di alam barzakh atau pada umur yang kedua. Nauzubillahi min dzalik. Jadi berdasarkan tafsiran seperti ini, maka disimpulkan bahawa manusia sebenarnya memiliki 2 umur, bukan 1. Sebab pada kedua-dua umur tersebut, mereka masih layak menerima ganjaran.
apakah pahala atau siksaan, sesuai dengan kegiatan yang mereka telah lakukan ketika mereka hidup di muka bumi dulu. Sila renung kembali kandungan hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jika seseorang mati, semuanya terputus kecuali 3 perkara. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak saleh yang mendoakan. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu pada hari ini, apalagi pada hari Jumaat. Mudah-mudahan ada manfaatnya walaupun hanya 1 jam. Kita dah dengar, Ustaz cuba sampaikan dengan bahasa yang mudah, tidak gopoh. Sebab tahu student bukan orang muda lagi. Ditambah pula ada buku yang kita boleh baca untuk memantapkan pemahaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pada pagi ini tidak ada pertanyaan sebab Ustaz cadang untuk ke masjid salat Jumaat lebih awal. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li auladina wa dhurriyyatina wa aqribaina maghfiratan zahiratan wa batina la tughadiru dhanban fahfazna fi auladina wa dhurriyyatina birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik bimbing kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, begitu juga dosa ibu bapa kami, dosa kaum kerabat kami, dosa anak-anak cucu cicit kami, dengan ampunan zahir dan batin sehingga tidak meninggalkan dosa sedikit pun. Ya Allah, peliharalah kami dalam membimbing ada anak dan cucu cicit kami, agar mereka semua menjadi anak-anak yang saleh dan salihah, sehingga kelak di akhirat kami sama-sama layak memasuki syurga-Mu dan melihat wajah-Mu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Na'udzubillahi min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami dapat mengetahui dengan yakin bahwa rupanya umur ada 2. Oleh sebab itu, perbaikilah amal-amal kami ketika berada pada umur yang pertama, sehingga kami juga layak untuk menerima ganjaran ketika berada pada umur yang kedua di alam barzakh. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik
asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.